Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga nĩmavika Embakasi ya ĩtheo kũkwata mbau ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na kua mĩthenya kana na kwananga kwa kũmatethya kwa syĩndũ kĩvathũkany'o sya kwĩtethya. Aineena, mũtongoi ũũ wa Azimio nĩwaumanĩa silikalĩ kwa kũomboa nyũmba sya ene nthĩ ma Mukuru ayenda ĩseso yĩĩ yĩũngamw'e kwa mĩtũkĩ kumana na ũkũno ũla ene nthĩ mavikĩie kwĩthĩwa maikwata kũvikĩĩa oyu. Ĩngĩ, Raila nĩwenda silikalĩ ĩtangaase mbua ĩla ĩendee ta mũisyo mũnene kwa ene nthĩ. Raila nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa kĩsomo kwa kũvĩndũa matukũ ma sukulu kũvingũa ũtukũ, aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa ũtulu wĩanĩ kwoo, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũtũelesya. Aineenea kĩsionĩ kĩĩ kya Embakasi, Raila Odinga nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa serikali ya Kenya Kwanza, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ ũtongoi. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa, si wameshindwa, walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 wameshindwa. Zakayo hajui njia, hajui njia, hajui njia. Wale jeshi yake ambaye alichagua wale wote ni wezi. Kũkonania na mbua, Raila eweta kana silikalĩ ona ndĩnakwĩtha ĩnamanyie kana mbua nĩyũkĩte, vai ĩtambya yaaosa kũsesea ene nthĩ, vala wenda silikalĩ ĩtangaase mbua ĩĩ ta mũisyo kwa nthĩ ya Kenya. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mingi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa ya kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pandeni mlimani. Mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster, ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu, na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi. Nake mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye silikalĩ aiweta kana yĩna ũleelu, vala wamyenda yose matambya kũitaa na ekali ma mũsyĩ wa Mombasa kumana na kĩkũngũ kĩla kĩũwetekana ta kĩtonya kwĩvũĩla mũsyĩ ũũ wa Mombasa. Serikali ya janga hii, sasa tunaomba Mwenyezi Mungu, watu wetu wako Mombasa, inasemekana kuna cyclone inatoka Bara Hindi na kuna upepo mkubwa zaidi wakati huu kwa upande wa Mombasa. Hatutaki tusikie hakuna jambo ambalo wamefanya kusaidia watu ambao pengine wanaweza kuathirika na kufanya kuwa na shida kwa sababu ya janga hili. Tunaomba Mungu hiyo landfall ya hiyo inaitwa Hadia cyclone isije ikaumiza watu wetu wa pwani. Hili ni janga la climate change, mabadiliko ya hali ya hewa duniani, na nchi ambayo haiwezi kujiandaa kama hii ya Kenya Kwanza ni nchi ambayo haijui wananchi wanaweza kufanya kitu gani. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnengana livoti yĩ nzele ta kũkũĩĩsw'a kwa kũvingwa kwa masukulu. Ni wasitume hiyo habari at midnight. Leo wametuma saa afadhali kidogo, ili wazazi wajiandae, lakini wajue they remain culpable. Ile hasara wananchi wa Kenya walipata kusafirisha watoto usiku, na usiku wa manane wasema hakuna shule kesho, ilikuwa ni aibu. Kwa hivyo, naomba tu kitu kimoja, tukubaliane kwamba hatutalala. Mheshimiwa Kajwang' aliyelala, seneta wetu, Mungu ailaze roho yake vyema, alikuwa anasema bado ni mapambano. Wangapi wanaona bado tuko katika yale mapambano? Wangapi hao? Atongoi aa ma Azimio ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnenga aĩmi mbolea nthũku, mayenda matambya mose onthe ala meĩthĩwa manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kĩna ĩko. Juzi walisema wanaleta mbolea. Si walisema mbolea? Mbolea imekuja. Mbolea au mawe? Mbolea au mawe? Wanakuja kuuzia wananchi mawe na ati mbolea bwana. Pumbavu sana. Kwanza wengine ambao wanajua wakulima ambao wanatarajia mvua hii angalau iwasaidie, wameuziwa mbolea gush. Hakuna mbolea, inasemekana ingine ni mafu ya punda. Sasa kumbukeni, baba alikuwa anasema punda amechoka. Hapa kwenu serikali ya Ruto imelinda maisha na imelinda mali yenu. Si kazi yao ni kupora tu. Kwa Joseph Kitheka, ngĩlivoti Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.